Sari kaham jotono, I'm Peter John present here and tini ni vlog wngkha nongni bwskango horni vlog video khlai tongo ang tabuk. Tamo ang tini horni vlog video khlai kha hinkhe tini wngkha kaisa special video wngnai, omo wngkha chini nokni kaisa tok sikari ta, tok mata do. Omo bwtwi twiya, bwtwi twiya, aswk khe bwtwi twiya, balukho, balukho. Hinkhe am bagwi kunu kamo chukliya bwla, hinkhe omo tini chwng o tokno ratharwi chanai, ratharwi abo dara khugwi tongo twitung bai, hinkhe nokno phunuknai tei ma song, tabuk ma song hinkhe bwskango tamo nai tonglai pho, no nai tongdi. Ma song tabuk o nukha o kaisa Tripura Laibuma TV o khobor kaisa news ongkhoro. Tamo chamaijwk chamai rok khalai pho tamo rok. Hwnkhe tabuk darno phunuknai, dara hwnkhe ganti o tabuk tok khugwi tongo, norokno phunuknai ang tabuk. Special, iko naisini moni special tini, mo wngkha tok sikari, eba tokma bini yakung wngkha brown colour, belai khe chikon tiya tok ta phano, tang chikon tiya hwnkhe mole tok sikari bwla, omo bagwi se. Ta phano chanai bo kwrwi aswk sini oro, ang simi chanai tei dara song, tai darani bwsajla chanai tei ma song khe phonsa phoni chwng chanai. Dara tabuk khugwi tongo, mui songma rok kaham motom jip jip tei yango tongo bachwi. Ani bachwi hinkhe tabuk risum khugwi tongo, risum khugwi tongo bachwi hinkhe, tamo hinkhe bo wngkha oroni mosola tasla rok rinai, am bagwi se bo tabuk risum khugwi tongo ta, hinkhe tabuk mo tabuk dara jotono kwrak bai nai ta, hinkhe tabukno naitongni vlog choya karwi do, support khlai di ano o video ni phape. Bohokni joto operation ma khlai khe bo wngkha. Tei abo nai tongkha bo naisik bwtwi hinkhe lama. Abo bati narwk di. Naisik bwtwi tongo bohok bisingo. Yachagwi rai me de. Bwtwi tre phari thangkha. Ako narwk di bima da khui. Naisik bwtwi ma kothok singnai bwtwi le. Toni di chikini chani nai. Chikini chani nai. Bati, bati, bati. Ani ko chikolong. Sinai mane na? Tei bati hala he kono. Oi, basi bati hala. Bati, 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 plate tunai. Plate o risi di. Naisik bwtwi mankha. Bwtwi mankha naisik ma thoksinai mole bwtwi serkha khe thoksinai ta. Norok je tok sikari nangnai bo tok sikari bo bai mano do. Tok sikari gila mas tong. 3K khe painai do, 3K khe phalnai ta. 3000 khe phalnai. Kothok naisik di. Desi tok. Bwtwi rok nukha na ble. O, ase higala sa. Asai umono. Oro mix khaibai khe jotono. Mix. Mosola rok ribai khe jotono. Ayo, kaham khe wngkho. Motom chip chip wngwi tongkha. Mosola rok. Tabuk hwnkhe tok munani nai tongkha, tok bahan. Tabuk khe masi songsio. Ani masi tabuk khai mo songsio. Bachwi song eba dara song khai kwrak bai risunu kukbai paikha. Tabuk khe ma songsio. Mani yang to thongnai sao na. Delhi mai chai tong bwla mui bai mani yak di. Am bagwi ang sai mano, sai mano ta. Bahai taste. Taste bahai. Som nangkha. Tabuk taste khainani ang. Ani baba mkhai chanai. Omo hang tok chanai. Ang test khainai. Norok background music khlai tongkhna Kokborok gan. Copyright khlai rok haino sido. Chainai gana bahai test khai. Thoka thoka. Thoka. Bel pai khna. Thoka bele moi. Thoka mui. Mai chabaikha, mai belai khe mui thoka ani ama songmani. Hikai belai khe thokjak ang, desi bla, desi tok, aboni bagwi tok ma tao desi tok ma. Eba tok sikai bwtwi, eba tok oro bwtwi bo mankha bwtwi. Ba bini toktwi bwtwi mankha, toktwi bo thoka, toktwi hwnkhe chwraino chakjak ani dada ni bwsajla. Hinkhe norok o video no vlog no nai tongma belai khe hambai. Tei phwlai sing paithak jora nai tongma belai khe hambai. Tai o video no je kwtal no subscribe khaidi, tei like khaidi. Tei tini bagwi amswkno next video malai phinai.